Eski Qırım medresesinde İslâm Terek rayonı ve Kefe şeeriniñ imamları içün seminar olıp keçti. Seminarnıñ moderatorları Qırım Müftisiniñ muavinleri Ayder İsmailov, hacı Enver Nagaşev ve Müftiyat azası Ruslan Abdullayev oldılar. Seminar devamında qırımtatarlarnıñ urf-adetleri boyunca dua merasimleriniñ keçirilmesi, imamlarnıñ milletke hızmet etmesi, halqqa vatanperverlikni aşlaması meseleleri baqıldı. Bundan da ğayrı, imamlarnıñ, din cemiyetleri azalarınıñ faaliyeti, zemaneviy usullar boyunca çalışmaları, vaziyetlerni inkişaf etmeleri, bilgilerini zenginleştirmeleri aqqında faydalı malümatlar berildi. Seminarda iştirak etken imamlar, din cemiyetleriniñ azaları alğan malümatlardan memnun qaldılar ve ileride böyle seminarlarnı daa sıq keçirmesini rica ettiler. Böyle seminarlar keçer ve keçse de pek yahşı olur. Haberler ve deñişmeler bizge olar añlattılar ve bilgi de aldıq. Çoq şeyleri añlattılar, Quran-ı Kerimden ayetleri, surelerniñ manalarını, nasıl alacağını, nasıl birlik, mabetler, milliy sevgisi, biz bularnı da bilsek de, amma bunı da diñlesek, daa da çoq yahşı olur, bilgi de alırıq. Sağ olsunlar, bugün müftiyat tarafından kelip bizim imamlara, mollalara, din cemiyetlerine tasil ya da seminar oldı. Bu toplaşuvda Alla razı olsun, başından episi sağ olsunlar bütün olar, episi qoşuldı. Bütün bugünki dersler bizim eksiklerimizi añlattılar. İnşallah bu eksikleri biz tamamlamaya tırışırsaq, mencesine bir sıqıntı, problema olmaz dep düşüneyim. Qırım musulmanları müftisiniñ muavini Ayder İsmailov seminarnıñ faydası aqqında aytqanda, müftiyatnıñ daa böyle seminarlarnıñ keçirilmesine azır olğanını bildirdi. Ayder İsmailov qayd etti ki, Qırımnıñ diger köşelerinde de imamlarımız ve din cemiyetleriniñ azaları içün böyle tedbirler keçirilmesi planlaştırıla. Bu seminarnıñ maqsadı, Allah içün, Allahnıñ kitabı içün, dini içün, Vatanı içün, milleti içün hızmet etmege namzet olğan bizim imamlarımıznıñ, mollalarnıñ göñlüni kötermek, olarğa maqsatlarını bir daa hatırlatmaq, hızmet etme aşq-şevqlerini arttırmaq ve hızmet usullarını ögretmektir. Biz aman-aman bütün rayonlarda böyle rayon konferentsiyaları keçirdik ve anda çalışma usullarını añlattıq, izaatladıq. Endi ekinci bir devir olacaq, ekinci bir keresi bütün rayonlarnı kezecekmiz, ğaliba, öyle bir ihtiyac is etile ve imamlarımızğa daa da terencerek ve daa da keñiş oturıp bu meseleler aqqında, yani dinine, halqına, milletine nasıl hızmet etilir? Bu sualge daa da cevap bermege tırışacaqmız ve kelgen suallerge de cevap bermege ve imam-mollalarımıznı qanaatlendirmege tırışacaqmız, inşalla. Ayder Acımambet, Dilâver Memetcan, Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.